Okay, pali azimayi ambiri kumalayiko amakonda kundifunsa funso limene ili. Kodi iwe moto mpakaya tikufuna mankhwala ochepesa thupi, ma slimming tea, ma hebo chakuti kaya uko. Nanga siku malayiko panopa tapeza kuti ndalama ndi anthu ali ndi matupi, akukanika kopita nawo ndi maziwa munthu ukakhala wa thupi it's not healthy, ndi anthu akufuna atani aphwe de kuphwa kwake nanga sakufuna kuthamanga zimene zimatenga nthawi upite ku gym chani, ndi anthu ena amafuna kupeza ma shortcut. Mwayi wake ndoti masiku anowa kwabwera izizi amati wigove Ozempic, azimayi asangalala kwambiri chifukwa choti kungomwa mapilisi amenewo kungomwa mabwino ndi kuti basi utakuphwa. Anthu ngati achina Elon Musk, achina ndani awa Oprah Winfrey akuti agwiritsa ntchito mankhwala amenewo kuti aphwe. Komano kumalayiko mankhwala ena osanafike komanso ndi odula, ndiye kuli ma slimming tea, ndiye kuli ma herbals amene amakonda kuchokera kutiko ku China kunoko, ndi apapa nditembenuze kamera ili ndi kubwera timachikili nake koma anyway ndisatipange chani, ndisatipange tense. Okay, kodi ma slimming tea ndi owopsa chotani? Ndikukambirani kani iyi sizoti ndikufuna ndikuonongereni malonda, sizoti ndikufuna ndikujejemeseni iyayi, koma izizi ndi zilungamo zokha and you're hearing it from me as a brother. Amati mu ma herbal tea zambiri makhala imene amati green tea extract, GTE. By the way, wana madala mena mapangira ma exercise kunoko. Okay, akuti mu slimming tea zambiri ndi ma weight loss remedies zambiri makhala imene amati chani, green tea extract imene amati GTE. Maka ma brands ngati achina Slim Quick, nde ena so makhala ndi coffee extract imene momo ena amaikamo spirulina, zonsezi ndithu zimitengo, wina ndi coffee ndithu, koma akuti izizi zimatha kuwononga chiwindi, imene amati chani hepatotoxicity. Nanga si iweyo ma chemicals awawo amene mujama makhala concentrated, ma green tea extracts ndikumapyolera muyeso, ndi iweyo kuti uzimwa izizi kuti upange chani umenye weight loss ndikupezeka kuti wazitani wazivulaza. Pakana kuli mayiko amene analesa zinthu ngati zimene zozo kunena kuti iyayi, chifukwa cha kuwonongeka kwa ziwindi za azimayi isamatani musamagulise ma herbal extracts awawa. Ndiye azimayi chonde mukafuna kuluza weight njira yabwino yendani, kaya simutha kuthamanga daily, mukamachoka kuntchito paja mwaweuka, laptop muisiya kuvepi konkuja, ziyendani kazivani kudeni. Move basi, the more you move, mukhale muimene timati caloric deficiency, kudya pang'ono kuyenda kwambiri, muluza weight. Izizi za mankhwala zimuvulala koopsa. The same goes in the toxicants ena, tea wochokera ku China kunoko, tea wochokera ku China kunoko si tea iyayi, anayeza kunoko ma tea ochokera ku ma brand amene ali advanced, ma brand oti amatumiza zinthu ku America. Green tea wa normal amene ndimakonda kumwa ineyo uchi anapeza kuti mwa ma brands at least 90% munali ma pesticides oti ku America ko ena anapanga ban. Kuli mankhwala kwambiri kunoko amayuza mankhwala kwambiri, komanso kuli polluted, musakuone chonje amathira mankhwala kwambiri. Ndiye azimayi chonde, azimayi chonde zina zimuvulala nazo zazi akungokupangirani malonda, akungodiyani masuku pamutu, iwo samagwirisa ntchito zimene zozo, komanso zinthuzo ndizowopsa. Ndipo makhala ma comment, ine ndenda kugwirisa ntchito kwa nthawi yayitali, sindikutani sinapangepo kanthu, komanso ndikumalizatsi ndiye ndikuwaona chakuti. Madam, izizi zili ngati fault
zili ngati fode, zili ngati mowa, zimamenya pang'ono-pang'ono, zimamenya pang'ono-pang'ono. Siku limene muzazindikire zoti muwononga chiwindi, imakhala kuti yalakwa ndi munthu uwononge chiwindi amwene. Imakhala kuti yalakwa, chiwindi ndichofunikira koopsa, mukalowa zinthu muthupimu, poison imachosa ndi chiwindi. Nde mankhwala amene mukumwa kuti muluze wetiwo, mukhala poison wambiri amapanga overwhelm chiwindi chicha. Ndikupezeka kuti chiwindi chicha chikasokonekera nde mupita kutiko, nde mupita kutiko. Ndani angakupangeni transplant chiwindi. Nde zinazi asile eni yakeyo musamajijirike nazo. Kuli njira zambirimbiri zimene munthu ungatani ungaluzire weti. Ife anzanu panopa tikutani ndikuoneseni up 2 hours tayenda 11 kilometers basi tu kuyenda. Ndachoka pa deni lero isi ndikufuna kuyang'ana pa computer ndipite kunjaku ndikayende basi. This is how you maintain weight. This is how you maintain you stay in caloric deficiency. Osamango zikundikira zakudya munthu pa deni kusegula mfriji muli zikamba kupita ku pantry kuli zinthu zambirimbiri, nthochi zaziwisi, nthochi zakupsya, nthochi zoti zangobera kumene, kena kuchimanga, kena munthu pamene wakhala ukungoonera kaya ndi masiye zabwerawo basi amene kungodya opanda plan, kungonenepa opanda plan. Kena kono muziyamba kunena kutani ndikufuna mankhwala ochepesa thupi. Mukuzivulaza koopsa azimayi, mukuzivulaza koopsa. Mutengere zimene amapanga anzanu kunoko. Nditembenuza kamera muone, tembenuza kamera muone bridge ilo. Ndinamiza kuti ndikuyang'anisa bridge koma ayi ndithu zimene amapanga kunoko ndizoti kaya kuli kunyumba kuli munthu wa zaka 80, kaya zoti kunyumba kuli agogo amatuluka kukayenda iyo. Anthu amene amapanga retire, they go out and they stay slim. You can see the people, especially the women, amakonda kuyenda, amakonda kusunta thupi komaso samadya ngati akapolo. Kunoko kunyumba ya munthu sukapeza sugar iyayi. Ngati kuli sugar amayika kundiwa kaya akaphikira tomato chifukwa choti amanena kuti tomato uja ali acidic kwambiri. Amati tomato uja ali acidic kwambiri, nde tomato and egg umpeza ikakuti sugar pang'ono. Koma kunoko kuma grocery kulibe zoti sugar section ya sugar iyayi. Amadye bwino masamba kwambiri, nyama apo. Kenako ndikumaphatikiza ndi chani sports. Anthu oti kunoko kuli magali motangaminga manyumba amabiga koma amachoka kumene koko andi site iliyonse ili ndi chani, ili ndi ma public spaces onena kuti no anthu akuyenera kutani kuyendesa thupi. Madzulo akadya sima kumene koko ndikuti basi kutuluka. Ndiye inuyo anti mwapanga graduate kaya ndi kuchango kaya ndi kupole, mukuona ngati mwafikapo, kungozidyera zino zake munthu kunene pa dzimbatsaya gwede, kuchita kuyiwala ndikuti ntchafuzi ndikuti zikungokhulana munthu, ndikuti sitimaziwasa zoti kuchimbuzi mmapita bwanji anti, kaya mmafika bwanji kumene kokuti mupange clean up. Ndikutentha kwa kumalayo kaya ndizithukuta please chonde akuti apopo ndikuti iwo akudya mane, apopo ndikuti iwo akudya mane. Anthu awamve pain aziwa zoti iwo aja panopa ndi ndani, ndi big boss, amati boss lady kaya zazi zopanda mchere mukungozivulaza mukuzichepesera moyo wanu, posachedwa ndikulumala kumene kuti. Ndi zimene amanena anthu kuti panopa obesity yafika pakulumala. Pangani plan yoti muzisamalire thupi lanu. Shortcut ya izizi za wigove, izi zamatu za Ozempic izi, amanena kuti wezi imene waichosa ndi mankhwala sichedwa kubweraso. In fact it's automatic, ikangochoka imabweraso. Pangani mahabit abwino, mukhale ndi chikhalidwe chabwino chonena kuti ine neha chiga zemashan wayachu shilong na边怎么上啊？也可以说是中国话啊。我会呀。
我带你上去。没，我带你上去。没，本来我走路上去了，开始你在这里不熟吗？我告诉你上那个桥吗？啊，我上这个桥，是不是？我带你上去好不好？没，我本来我自己过来，我用了走那边，走的11公里，没事，是不是这个那边还有过去？你从这里也可以上去，这个可以，这里有个桥。从这里翻过去，从那边那个路也可以直走到这里上。我说我带你上去。没，这个有路吗？可以过去。啊，那行，没事，你上吧，谢谢哈。告诉你上。好。So， 你看你面有念了估计。Back musica mo routine mano。在那。啊，看到了，谢谢哈。Okay, ndio nisaka shortcut big man. Zabuza hapo. Ndio mimi naunga yende. Kuti ndika kwa bridge ndizifaya kude. All right. Okay, then this main manina zo. Ndakwe kwina hayo ku construct. Still. 好了，谢谢。Okay, then this many manenas and ndifika kaiko ndikwere kaiko kumene kunena kuti inuyo mu routine mwanu in your day make sure kuti mumagula ka sports watch kena kake inuyo make sure kuti pa tsiku mukuyenda at least 8,000 steps mosamangu khala pansi mukuononga mtima, mukuononga mafupa, mukuononga majoints, mukuononga mimba, mukuononga chilichonse chikuonongeka the more you sit down. Inuyo pangani zoti moyo mwanu muziyenda pa weekend mpite ku hiking, gani moto kuisiya pa den. Izi za boss ladies ndichimizi generally ndichimizi. Amanena kuti kumaiko ngati kuchani. Amanena kuti kumaiko ngati kwa America amachita kusiyanisa. Anthu onenepa ndosauka kumasosa kunzira. Anthu osauka nonenepa nangasema made zimezi jazi zima saturated fats zambiri komasa magula zakudya zochipa zimezi makandi sugar ngambwi. Anthu olemera amasanka chakudya chabwino ndi amakasi mukaone azikazi awo andani achina Jeff Bezos achina Mackenzie akazi awo achina ndani ya Bill Gates tima slim lady achina Michelle Obama kumalawiko zinapotokoleka kangati anthu sanaphunzire amwe munthu waphunzira bwinobwino koma chikuona chikubwera kumene ngati chitanka kuti kodi iye nutrition ndi kuti ma basics samawadziwa izi zakuntundu kotiko nanga zingati zili chonchi sizipezeka kuti kuli refugee camp kuli zimatundu bwanji. Inoyo pangani back habit imene yoyo yomazisamalira moyo mwanu kudya ndalama siku ziwonongera thupi simusapezako mzigogo wazaka 8 amene aliwonenepa ngati boko. Izi ndi video ya Azimayi koma the same goes kwa amunaso. Mwamuna ndi nanji chifukwa choti mwamuna amene thupi lija kungowonongeka zambiri zimawonongeka amene yoyo msangamsanga amasiya kukhala mwamuna. Koma ndenda tayenda usati maseko ndachokera ukoko kupita uku kubwera sono at least panopa ndikuthamangira 14 kilometers zimenezozo ndi udolo sikukhala pa 10 ya udolo sikudya ndalama udolo si Netflix yayi udolo ndikusamalira thupi. Munthu amene timanena kuti ayi dedicated amatha kusamalira thupi ndi munthu amene angatani angapange maintain weight yabwino. There is no way iwe munthu wozaka 30 uzikakhala 100 kgs. Munthu wozaka 30 uzikakhala 100 kgs ukufuna chani chifukwa chani ukufuna umalire sana. Ndiye
nkhani yake inali imeneyo imene mafuna timene oli pepane ndapita Kwinaku chifukwa choti anandisokoneza maganizo pamene ndimadusa pacho. Koma nkhani ndi yakuti zima slimming pills izi, zima herbal remedies zimene anthu akugwiritsa ntchito kuti atani achepetse thupi zimatha kuwononga chiwindi, ma green tea extracts iwa yoipa, ma green tea awa muzima bwino kuli zima chemicals zoopsa zitha kukuwonongerani yani moyo wanu wabwino bwino. Ngati mukufuna kupanga slim down, mupange habit yomapanga chani ma exercise bwino osamangokhala pa deni, osamangodalira galimoto, osamangozifira undalama. Chimene chikupha anthu kumalawiko panopa ndi chitauni, anthu amazifira chitauni kwambiri. Anthu akumizi, anthu akumuza mkulima kumene koko akuthamanga madzi akatenge uko. Ifeyo timachoka kuchani kunyumba ndikumapita kuchani kukhala pa mpando tsiku lonse, kena kupita kunyumba ukakhala pa mpando kuonera TV, kena pa bedi ukagwira foni amene tivulala nazo. Tiyeni tipangiza kuti Azimayi muone kuti Azimayi tagoga amene kunoko zaka 70 munthu akuyendesa njinga, zaka 70 munthu akuyendesa njinga. Leko liti machani tima bike areas ngati imenechi zichepeseni stress by cultivating my healthy habits. Anyway, ndine moto mbaya lero mafuna tikambirane kwa zimene zozo zonena kuti chani, zonena kuti ma herbal remedies izi za usilu zikupwetekesani zamazitengera kuti kaya chifukwa choti nthawi yayitali iyayi maiko kwina anazipanga bani zimenezi. Muli ndi Google mupange search ma ingredients amene akupezeka mu ma extracts amene mukumwawa muona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Anyway, ndine moto mbaya ndimakonda kupanga ma video tanga tambirimbiri. Like and subscribe and tiyeni tuonanso mu video hii ndikulowera chakwina pake uvuvu. Ndifuna ndipange explore this whole area. Anyway, cheers. Bye.